di rappresentare il primo atto della commedia sarda sa Su Paraimpiu. E abbiamo fatto questo per gioco, quindi non prendetela per buona tutta questa messa in scena, e gli attori sono al, al primo calcano la scena per la prima volta, quindi dovete capire che, che tutti lavorano, sono giovani, e chi è anziano sta guardando i nipoti e quindi hanno avuto tanto di quelle, di quelle cose che hanno un pochino disturbato anche per le prove, quindi non, non li sto giustificando, eh. Però vi sto dicendo anche che non è una, una cosa molto molto grande come, come dovrebbe essere una commedia. Niente, non mi dilungo di più perché gli attori sono tutti emozionatissimi, fra un po' si vedono anche le bollicine. Quindi vi lascio a Su Paraimpiu, a dopo! Cessu ite basca chi est. Oi, dichiararune die camalloi noi puru. Oi, oi, oi. Aundi dda pongu? Che ta c'era pisciura e s'atra, tocca. E donami su ririvu, no s'amu allorgai. E ancora. Oi, oi. Lestru riri. Oi, ite basca. Totu inciorada seu. Na ca si 'olit scallai, oi. Eh, ma mo scallit o non scallit, deu non faccio prus nudda. Tocca. Sa parti chi tocat a mei già dd'apu giai fata. C'è c'è adesso anche un'altra cosa e fai. Oi, labai sas positeddas. Oi, già si pagu stancas. Oi, dona unu basireddu a mamma. Oi, là, e tui? Dona unu basireddu a mamma, là, s'acqua frisca frisca ancora. Oi, oi, gei si minescit su, su coccoi a tostau, ah? Deu no dd'ollu tostau, dd'ollu fritu cun cibudda. Mancai cun ollu meda, no? Ma e tui Lucia? E te dd'ois a cassola? Deu dd'ollu a cassola. Bona va. Si si. Piccioccu miu, ddu nant generosu. Candu mai s'urtimu gatu. Candu no. Tui basti chi abarris arroccia arroccia a sa fabbrica de Sant'Anna. Ma poita orariu tenemu? Imoi seu privara de mi pasiai chi seu variara? E gei dd'apu biu ca fusta e prus stanca de totus. Ma depu pigai ordinis de tui puru imoi? Bah. Ma vai, te giuro de bogai corantamois imoi? E si dd'eis acabai. Mama, ma fustei non si nde sapiat chi passat unu picioccu? Ma imoi candu ci seu deu in su mori non depit passai nisciunu. Ti praxit? E tui est ca ses gelosa. Gelosa? Pagu bellu puru, ti parat Ma ite seis cungiminende? Ah? Sempre paressi furriendisi su sentidu oi, no? Ma vai non mi pongheis in brigungia ca Basta, non basta c'apu perdiu sa bonamina 'e babbi 'e 'osatrus. Tendiu mesi. E tui non scavisti sa conca, là. Ma. Bastat sa mala sorti de de sa bonamina. E duncas? Imoi deu non mi depu coiai ca babbu est mortu. Boh, si Boris, mi faciu mongia. Mongia de Sant'Agostinu. Sas concas in d'unu coscinu. Oh mamma, ddu sciu cun chini fut arrescida Rosa. Cun Manueli. E su fillu de Santioga, sa figura. Sa gioventuri oi non conosce a nemus. Gioventuri. Ah! Ma non mi porta in carrapu becciu sa domu, tendi resi? Non si pighit su pressi ca candu arribat s'ora de si s'acurumai bosatru puru. Eh, mo boghende càbidu ca s'apu giai arrùscidu. Giustu! Ma mama, ddu sciri ca nontesta su scurigadroxu depint fai ballus? Ei? E ui depint baddai? In su poddeu. Cumenciat sa festa de Santa Maria. Bollu andai deu puru. Nc'est Giu Peppinu chi sonat sa fisarmonica. Eh, andai sonnorixedda. Basta chi torreis a lavai primu de nci calai su soi, ti ndi reis? Si cumenciat su scurigadroxu. E ita depeus acuiai is pupas? Ih, tanti ca c'est sa larghetta maxi puru. Funt palas de su giaeddu. Oh, speraus, speraus chi faciat lugoi, diaici non scurigat. Eh, speraus. Eh, lavai si mi scramentais oi, bosatru non besseis prus, ti ndi reis? Seis unu pagheddu. Eh, sas cositeddas, giogau eis? Teneus famini. Teneis famini? Mo mama si 'onat un'arrogheddu 'e pani, benei ca si 'ongu un'arrogheddu de pani. Eh, Lucia. Ah? Arrogheddu ddu mannu, ti ndi 'ongu? Eh, Rosa. Sceti pani est asciutu. No, mo si 'ongu un'arrogheddeddu de casu po ingaungiuru, ah? Là. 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 Scì comenti depeis fai? Ma custu est pani. Vai ca no, ca no Sì, est sì, est pani. No, là vai. Scì comenti depeis fai, donais Unu mùssiu a s'arrogu mannu e unu mussieddu a su piticu. E bessit pani e casu. Provai, tocai. Ah, andai a si reminai e papai, tocai. Oh Peppina, nci ses? Eh, su cani 'e cassa at pigau fragu. Nci t'essit, tocai. Brinta! Saludi a totus. Saludi tengas. Seci-sì, ponedda una carina a tzia Angelina, tocai. Lei tzia Angelina, seci a sì. Ita cosa? Ella, fui in passada, apu biu s'enna scarangiada e non nd'apu potziu fai de mancu de stressiai po si bi. Eh? Ah no? Eh? Toca seci, non ti potzu fai mancu su cafei, ca non ci tengu orgiu inforrau. Non fait nudda, ci torru a acostai un'atra borta. Unu pagheddu dd'apu giai pigau in domu di Antioga sa fiura. Umm, e mi parit ca s'incominciat a intendi fraghixeddu. Ddoi at essi calincunu spegu purèsciu. Fostei giai at essi cariga pia. Ite cosa? Ma de culi prus sa domu Antioga? Eh, ma miga fragu pudèscidu. Fragh'e fastigiu. E chini benit a essi? E chini benit a essi? Si narat su peccau. Ma non su peccaroi. Mi giogu unu pei ca sciu andi podit arribbai. At essi facili, scitasta ca c'est calincuna chi dd'ascurtit cosa. E tui? Ita mi castias a faci stentia? Poita seu curiosa de scì ita narat oi su gazetinu. Narami unu pagu, Angelina, ma non est chi spodit calincuna cosa a chini non si fait su fatu suu? Ah? Mama, est benida a sprorai, est su mestieri de issa. Eh, Rosa, acabadda. Poita, non depu musci? Mama, ddu scit tei, fut contendimì Rosa, ca sa torrada de sa linna, in su mori at. perdu un'arrancu de modici. Est passau Manuelli e nde dd'at boddiu. E dd'at cerriada, Rosa, firmarì! S'est girada e at biu Manuelli cun s'arrancu de sa modici. Sighi, sighi. E poi, ite est sucèdidu? Eh mama, ma ita bolit chi siat sucèdidu? Deu portamu is manus impegnadas cun is fasciteddus e cussu mi nci dd'at fichida in mesu. In mesu de totu s'atra modici. Eh. Ti torrant is contus, tzia Angelina? Oi oi. Va va, deo mi nci passu. S'andare su fumu. Ti ndi andas, Angelina? Eh, tengo atras cummissionis de fai. Oh ciao Peppì! Ciao Peppì! Ah, eh sì. Nicolinu su paraìmpiu. Brinta, brinta. Nicolinu su paraìmpiu. Adiosu, adiosu. E chi è che? Dai, scusa, è brullana. Saludi, mancu sa paraula. Saludi tengas. Ti setzis? E meglio voi cussu. E ti depu donai sa carida normali o sa chi ti spettat? Sa chi mi spettat. Eia, bandu a ti dda portai subra, ca sa bonamina 'e maridu miu prima 'e morri gei dd'at preparada, ca nosu de mesti filla femina s'at de coiai. At fatu su dovere issu. Ma non è troppo asciutta. Eh, no, tocca, secci. Duncas, terza chistione. E duncas, m'at mandau Sarbaroi, su fillu de Antioga, sa fiuda, ca de la farmi Arraxei, de si fai a sposa cun Maria. Ma su fillu de Antioga sa fiuda? Ma ses siguru ca bolit a Maria? Ma non est chi bolit a Rosa? Tenga passienzia, cussu m'at nau ca bolit a Maria. Deu non est prima sei morta chi faccio su paraibiu. Si m'at nau Maria est Maria, sa manna. Tengu arrexoni deu ca tui ses imbroliendi totu su logu? E poita? Poita aressi, non funt nascias alloa, funt gemellas. M'at nau, cussu m'at nau ca bolit a Maria. E si non bolit a Crocoiga, at a benni cun sa mama a firmai fueddus. Ascurta Nicolinu, scis imoi ite fai tui? Tui imoi ti ndi andas, torras a pregontai e candu ses beni siguru torras a innoi, intendidasi? Si, e feus aici. Guarda. Ah, ciao Peppina! Ciao Peppina! Ehi! Ehi! Ah, parlate su Valeri! Tocca, vai vedi cun carietto! Ti portiamo! Portami sa carina! Tui sesi. Eh, boh, mama non c'esti. Est bessida. Ma deo seu beniu po tui, poi si tui bois nd'arrexonaus cun mama tua e cun mama mia, ite ndi naras? Eh, boh, mama non c'esti, est bessida. Eh, ma deo mi 'ollu coiai cun tui, no cun mama tua, e tui mi depis donai una risposta. Tui ses tremendi? Tenis frius? Eh. Rosa Emanuele. Dici as perdidu? Seu benida a mi ndi pigai su sciallu. Si che si che fai cun praxeri. Oi oi, te bregungia! Mo cussa mi disonorat cun totus, cessu, te scandulu, mama m'arrobbara! Non ti nd'incuristi, prova sa coja e su scandulu est riparau. Dai, non facias aici ca mi fait mali su coru, poi fai prangi a mimi puru, mo. Fustei dd'at atripara? No, deu no apu atripau a nemus. Est arruta e s'est aciupiara. Aciupiara chi sesi, fai bi. Fai bi comente aciupat. Eh, mama est bessida. Beh, si cessi. Deu mi parit ca mi ci passu, ite ndi nas? Mi ndi andu o abarru? Rosa, tui narendi si dda torras sa risposta. Torrasi-dda tui, Maria. Non fait, at pregontau a Rosa. Si dda torru deu sa risposta. Oh, ite bravas custas signorinas. De parti mia sa risposta est carè. Ah, si ddu narat tui a mama tua o fatzu deu cun mama mia? No, no, tui bai tranquillu, giai m'arrangiu deu cun mama mia. Ma ita ses narendi? Ma poi si furriat su mundu tui? Eh, unu dd'at a fai, eh. A mimi bandat beni totu cussu chi bois tui. Giai seis arrangiai deu no, mi ndi portat nudda. Ascurta, po imoi ddu scieus sceti nosu e tui no dda cerimonisti cun nemus, eh. Ah, deu non sciu nudda. Beh, moi mi nci lassu. A si biri cun saludi. Deus bolat. Cessu ti arrori. Deu non sciu ita nd'ant a bolli acabullai custus fendi is cosas aici a s'imbressi. Chene paraimpiu, chene nisciunus. Boh boh. Rosa de prende a baddai, Rosa de prende a baddai. Andaus nosu puru, andaus nosu puru. E esciu sa cambarara imoi. Toccai, già si portu deu un'origedda. Ma ses sigura de su chi ses fendi? Seu curiosa de bì sa faci de mamma candu mi biri a bracetu cun Manueli. E si dd'arropara. E cussa brigungia deu no dda fai. Serrari dda tengiu. Prus a prestu tui abarradi citia, eh. Ah, deu non sciu nudda. Già si arrangiai. Tre mesi dopo. Nd'at pigau su cafè? Nd'apu pigau unu puddixeddu. Rosa, ma coi si ndi pesat? Non creu. Est ancora malariongia. Ti arrori. E ti at a tenni cussa piciochedda? A tocai a cerriai su dotori. E toca, aspetas ancora. Mancai at papau cosa contomosa. Gi at essi, ca cussa costumat a arronchinai totu su chi si biri. Meno mali. Ita bolit narri custu meno mali? Eh, femu narendi meno mali ca apat arronchinau cosa chi si biri. Beh, torrendi est. Fai fai ddu brintai, toca. Brintiri! Seu Nicolinu, su Araibi. Brintiri, brintiri. Torrendi est. S'est pigau su pressi. Saludi! Saludi! Saludi Rengela. E ite ses benniu a ndi torrai su scannu? Cussiada! Seu beniu a acabai sa chistioni de tres mesis fait. E su scannu dd'apu arrangiau a sa bella mellus. As fatu su doveri tuu? Intzandus si depit setzi. Sì, sì, mi sento, ma ma chi è ancora strinta però. Tocca ca no, si ciarì. E duncas, tocca a intendi. Rosa est maladiongia, no sciu chi at a tenni ganas. Scera, cosa seria? Eh, Deus dd'at a scì. Duncas mi mandat Sarbaroi, su fillu di Antioga, sa viuda, ca at a tenni praxei de scalai sa coja cun Maria. E deu no mi ndi seu mai sapia. E toca naraddu ca nosu seus cuntentus meda. Oh mama, ma no depu arrespundi deu? E de su propriu! No t'as a podi torrai crocoiga, no? Ma ddu conoscit? Deu non connosciu a nemus. Connosciu a sa mama, est una bella femina e mi bastat, onestu cussu puru. Si ddu narat fostei, at a bolli narri ca ddu torraus su cadè. Naraddu chi bengat cun sa mama a si curai is fueddus. Ma, sa mi ci passu. Sembra che ancora scritta. Nara, no, ma sa carina lassami innoi là ca mi serbit, ca deu tengu atra filla femina, tendi rasi? Eccu su scantu. Alloghidu beni, eh! Mai tengat dannu. Abarra tranquillu. Ddu grossa. Abarra tranquillu. Ma a si biri cun saludi. Deus bollat. Ma depeis a cumbidai a su sposoriu. E certu, ma candu mai? Abarrai cun Deus. Bandi cun sa mama. Oh mama, però non è che mi praxit meda custu chi at fatu, eh. Nimancu ddu connosciu e giai mi depu fai a sposa. No essit mellus chi prima fastigeus unu pagu e iscusi. Ara, cussu non facias, tendi-ras. Si no ti fai una cosa aici. E te a mimi non mi ndi depi ponni guai in faci, tendi rasi? Ah? Tanti ca non so dilicara po cussas cosas, ah? E te boi fai che sa filla di Arricchetta che est andada a Tamburumana a si coiai? Arguai de bosatru chi si succedat una cosa aici, tendi rasi, ca sceti a ddu pentzai, seu tenende mi mali! Oh! Oh! Oi mamma! Oi agitoriu! Oi mamma! Agitoriu! Oi, non facciat aici ca mi fai a timi! Oi, nci faccio cumenti bolit fostei, tocca! Oi, e ite succedidu? Mi ndi seu scidada totu incrabiada, mamma mia! Ite succedidu? Nudda, nudda, imoi gei ddu fattu, gei totu a postu. Ah. Mi depu fai a sposa. Fai a sposa? Ei, fai a isposa. Est benniu su paraimpiu po po de parte de parte de su fillu de Antioga. Connoscis? Ite ddu nant? Sarbaroi. Ti praxit sa sceda? Ah, bella, bella. No ddu connosciu però. Cumenti t'intendis, filla mia? Ma no at essi mellus chi t'acostias a su dotori? Tomosa? Issa ddu sciri e ti donat calincunu arrimediu. Ah? Ma si non portu mancu respia in su stogumu. Mo bieus, si propriu no mi passat e apo andai etotu. Ti arrori, Gesù Cristu miu, e ti at a tenni custa piciochedda. Oi oi. Tocca, pinicas pipias ca si nd'andaus a si crocai nosu puru, tocca. Giulia, Lucia! Mama! Funt benendi Sarbaroi cun su babbu, cun sa mama e cun su fradi. Deu bandu a intrus. Gei ddus est pigau su pressi. D'altra parte. Prima mamma. Oi meris. Drintai! Beni benius a domu mia. Eh, bene, e tui? Ti presento a fillu miu, Giovanni. Prexeri de ti connosci. E custu est Sarbarori, su piticu. Beni beniu, fillu miu. Bene agatada, mama. Custa at essi sa domu tua puru, là? Deu t'arringratziu, ma sa domu dda tengu giai. E va, va, mellus aici. Tocai, si giai si, oi, mancu carina s'apu donau, là vai, oh. Tocai. Ciccia, doma Antioga, tocchi. Grazie. E custu, e custu piciocu? E ti est sposu o coiau? Metade metade. E chi ddu sus cumprendere est piciocu rioi. Oh, Castia. Sicuramente, no, no, no. Beh, scipiaus poita seus benius nosu. E Maria? Cussu cherzo nai deu no. Ma Maria scerara est cun sa sorri ca s'intendit pagu beni. E torriri. E mararia e a gana maba, a coinus, cussa at depiu papai muriarru buddiu. Ca costumat a essi contomosu. Abarra calma, dd'ant bistu ita depint fai, no? Tocai, imoi bandu a cerriai a Maria, permitei, eh? Cara Manueli, ma non sei tropu sprontiu? Aici dd'apu imparau in domu allena, corpu de chi Tenis un'ogu po sartai imoi? Ma deu non ddu sciu. Ah, apu portau a Maria. Maria. Beni benius. Beni beni, grazie. Meda praxeri. Meda praxeri. Creu chi siaus totu cuntentus, no? E deu bolemu sciri, ma si coiais subitu o depeis tirai a longu? Deu seu prontu, tengu su traballu, a comenti bolit Maria, deu faciu. E po imoi scraraus sa coia e poi bieus. Domingu, domingu a s'ora 'e sa missa manna, andais a cresia e scraraus sa coia. Eh, ma po nosu gei bandat beni. Manueli, ma ita tenis? Scerau, mancai est dispraxiu ca abarrat solu, berus est? Tocai ca bufaus. Si, si. Doneis unu bicchierinu de rosoliu? Mancai dus. A giuru boit, mama? Abarra acanta su piciocu tuu. Toca, bandu deu Peppina a ti 'onai una manu, dai. Eh, eh, beni mancai tui, Antioga, beni. Non fait, est groga che sa cera. Acabada, ma ita poi pesai badaluccu. Certu ca si dd'apu nau. Est dispraxida. Ma. Giuanne cun frigorifero, Peppina su licore. La vai a cai unu pistoncheddu puru. Grazie mamma, ma seu a dieta. No, ca ddus at fatus Maria. Ah, intzandus ddu apu cun prexeri. Diosi Maria, una a tui puru, là. Toca unu pistoncheddu. Ddus at fatus Maria, là. Ite brava, Castia. Dda praxit meda Maria a coreddai. Intzandus gei ddu fait cuntenta Sarbarori, ca cussu est gullosu de drucis. E a Rosa puru dda praxit meda su pistoncu. Dda praxit a fai pistoncus. E a tui ti praxit su pistoncu? Eh, a mimi mi praxit a ddu fai e a ndi papai puru. E scit fai su pani, Rosa. Eh, deu gei ddas apu imparadas a fai dònnia cosa. Eh, mi gosu diaici. Eh, no, no, gei funt, gràtzias a Deus, fillas mias gei funt bravixeddas. E balla là, funt pagu bessidas e pagu aprapuddadas puru. Eh, ma est Va, va. puru però funt Auguri a is sposus. Grazie. Sì, grazie. E a ddu torrai a fai domingu dopu sa missa, là. A prandu a domu nosta però, m'arricummandu, eh. Eh, va bene. Bisogna che dopo prendermi il microfono. Basta. Moi nosu una ca si nd'andaus, eh? Eh, gei nd'eis a tenni pressi. Eh, va. Saluredda a Rosa de parti nosta, at tentu ocasioni de fai pipì. Eh. Ma non fait a ddu saludai. Eh, a domingu chi 'enit, tantu est pustis crasi. Nd'eus a tenni pressi. Dai, andaus, ca si ndi pesaus. Gràtzias de s'aparèntzia, si ddu torrai nosu. Eh, aici siat. Coita beni. Ciao Maria, ciao. M'at fatu prexeri meda, là. Vai in bonora. Eh. A domingu, mamma. Vai in bonora, fillu miu. Seu totu emotzionau. Eh. Ah, gei est unu bellu piciocu, berus? Ah? E importanti chi tengat sa domu, su traballu. Paressi. Tocca, tocca ca si crocaus. Si crocaus. Ci sesi? Brintiri, brintiri. Ite, frogu no intèndidu? Eh, unu pagu. Nosu puru dd'eus intèndidu. Ca vostè si depit fai a sposa cun su paraìmpiu. E seus andendi totus a crèsia po biri si est berus chi oi scrarat sa coja. Ih, santa rega mia, Deus mi ndi campiri! Ariosu, ariosu, oh ite brigòngia! No c'est che custa po dda fai curri. Ah, mama, m'at nau Rosa ca benit cussa puru a crèsia. Eia. Eh, bellu sei, ca no aghet di aria da podi fai beni, là. Beh, nosu seus prontus. Dai, vai a cerriai a Rosa, da. Deu andu cun tui. E deu cun Rosa. E poita non andai totu a dua cun Rosa che è sola a cerare, eh? Vanda beni. Vanda beni. Ma no lompint cuddus. Là, là, lompit su mutu. Vanda beni su mucaroi? Vanda beni, no? Ca dd'as stirau mali puru cussu pisticcu su fataliccu. Ca no, ca dd'apu stirau beni. E bosatrus? Ah? No, no, si seis beni postas, là. Beni, beni Giulia ca ti pongu beni su. Mi praxit meda puru candu seis totu atrugiotadas. Non c'è rimedio, Rosa. E gei dda giurat sorri tua, toca. E lixedda, là. Mancu unu fermallieddu mi seu posta. E toca, mi dice dai ci puru. Là, là, lompidos funt, là. Lompius funt? Eh. Ah, seu prexada meda, là. Ehi, seus prontus, là, là. Ah, beni benius. Ah, là, là, io. Ah, geniu miu puru, scera, là, là, io. Tocca. E cerriada, Rosa, ca seus totu prontus. Rosa, là chi ci seus totus. Oh, io deu seu tropu prexada, eh? Seu tropu prexada. E chi est cussu mafuloni chi portat sa brenti? Custu mafuloni est unu pipiu. Non nch'arrengai s'istrupiu, gei mi dd'eis fata, Gesù Cristu perdoniri-mì! Gei dd'at fata sa brigongia! Oh, a tambu bella, a tamburu mannu, oh, su tamburu! Oh, Gesù Cristu, che brigongia! Dai. Che mi dai posto su faccio. Sta cosa fatta è più forte su ferro, Eh, ma... Ma, ma non faccia eh. Ci sono i voli su, te lo sposo subito. Prima che nasce su pipiu. Eh, bravo, bravo, bravo. Eh, bravo, bravo. Bava. Spero che sia maschio. Ma se è femmina sono contenta su proprio, eh? Grazie. Oh, ma come t'hai fatta tu fai? Come t'hai fatto? Cosa con tu molla? Pista un comando ora. Mamma, cumenti ant fatu totus, dai. Eh, cumenti ant fatu totus, ah no? Sì. Va, va, pagu mali, là. Pagu mali ca ti coiat. Oh, io. Eh Maria, is campanas funt sonendi po nosu. E deu mi ndi pigu duas. E Angelina non è gelosa? Se vogliamo di capigai, che mi c'ha fatto stupare. Depestis scalai sa coja nosu puru. E poi tu diciamo. Ma sa gente at iscipidu prima de sa missa ca depet coiai. Cosa credi, Nicolino? Ma Conoscendo i gusta caste, ci deve essere qualcuna cosa che sei tu. Deu no apo nau a nisciunu. Eh, Nicolino, Nicolino, tu sei stupata in piedi, tu se non ti coia con nessuno. Se. Ma mo mi porto dua però. Eh. Sempre meglio de una. Eh. Adios, adios. Adios, adios. Te prega un po' dopo. Te prega un po' puro. Ringrazio l'amministrazione comunale e l'associazione Palmas Vecchio. Volevo sul palco Marco Madeddu. Est sparèssiu. Marco dove sei? Batti un colpo. Ringrazio il sindaco, l'ingegner Federico Palmas. E ringrazio il pubblico, siete stati calorosissimi, un bellissimo pubblico, grazie a tutti. La parola a Marco. Io volevo solamente ringraziare Anna che si è impegnata in questi mesi a preparare la commedia con questi bravissimi attori e quindi dedicherei l'ultimo applauso ad Anna Simbula Marras e ai tecnici che ci hanno aiutato col suono e con le luci e a tutti quelli che hanno collaborato a questa giornata di oggi che comprendeva anche la giornata dei bambini, quindi a Fainas e a tutti quelli che collaborano, a tutte le associazioni che collaborano ogni giorno in questi eventi dei 50 anni di Palmas. Una gaffa la dovevo fare. Al mixer Maurizio Spina, l'aiutante Angela Trullu, dietro le quinte Marinella Melia, Gina Maceta, Maria Conti, gli aiutanti al palcoscenico, Luigi Marras, Pietro Pugetu, Franco Serrenti, Pinuccio, Pinuccio Cocco e poi non mi ricordo Brusu. Tore De Ida, è vero! Grande Tore! Ah? Antonocci, eh beh, lui è il braccio destro di Maurizio. La tecnica che me lo dovevo dimenticare. Scusate, scusate a tutti. Allora, ancora buonanotte a tutti e a Crusano sul 18 posato pure un paio Grazie, grazie. E mi auguro che questa compagnia continui questa strada. Graziella, vieni qua. Come stai? Ora bene, ora bene. È stata una giornata molto intensa. Credevo di non farcela, non avevo provato ancora emozione perché dicevano tanto è un gioco, ci sono solo amici, eventi e poi ho sentito l'emozione e momenti prima di entrare pensavo di non farcela, invece sono stata brava! Grazie di cuore a tutti, grazie per essere venuti. Io ho riconosciuto qualcuno, ma lei in fondo no. Comunque ringrazio tutti. Grazie anche, alla, grazie anche al signore che ha composto la musica di Marina, adesso mi sfugge il nome. Grazie, grazie mille. Angelo Pirella vuole dire due parole. Vieni, Vuole dire due parole. Cosa, cosa ti, ti è sembrato tutta questa cosa? Innanzitutto si ringrazia tutta la popolazione. È stata una grande partecipazione di gente, questo sono contento. Grazie. Ringraziamo tutti a nome di tutta la compagnia.